Congratulations to our Queen May. Oyoyo. Guys, what God cannot do does not exist. Guys, this one show keke, una know na Queen of Queen, all talking and do. My people, make una help me say, juju ekwensu don fail. Na every day, our Queen of Queen, May Doche, dey tell us say good news dey on board. Guy, wetin make me call everybody here? Make una gather here, make una tell Queen May congratulations for another endorsement. Who does that? What God cannot do does not exist. You know, sometimes, guys, wetin person say make e take do person, e go be happiness. Una know na, since juju ekwensu collect May husband, e turn e face. When e think say there is no hope, God come make a way for our beautiful queen for different different blessing, for opportunity, different different opportunity, endorsement to endorsement. And if una see the way online in-law people take love this beautiful and amazing lady, our queen, our happiness queen, na when Doche come see say, ah, he say, na my wife be this. He come dey even dey come say, hey, make e come back. He come say, water don pass garri. As me and una dey talk so, endorsement wan pursue May Doche, my people. Yeah, na. Oh God. Congratulations, my beautiful lady. Queen wey know herself, wey know herself, wey happy jubilate and celebrate, wey sabi know the medicine wey take dey deal with husband wey no call himself husband, wey know the medicine wey take dey deal with husband gbaga. Guys, this is not easy. Only woman wey fit quiet, wey no talk after all the gbagbo, e no come dey mess himself for social media. E respect herself as a marriage woman. E respect herself as a beautiful lady wey hold training, you know. E respect herself as a whole training, guys. This is only woman upon all the online in-law, different different bloggers stand for gidigba. You know they ranting. Wetin dey in mind, nobody dey know. And this only woman wey fit dey organize people, wey fit dey mingle with people, wey fit dey, na, e dey yarn with people, people dey understand am finish. Guys, as I carry this video come, my people, una know say na amazing thing. You understand? Now, just look at, look at wetin I want, oh my God, look at her. Look at our queen. Look at the way they jubilate and celebrate. Now this celebrate, now e dey bubbles you head. E dey woto woto husband gbaga juju ekwensu head. Guys, as I see this video, I say, no na. If I don't see post this video, wetin I gain na? Make una beg, na make una gather here. Gather here, make una sit down for the chair when